Askiki pantaqanitaki, kunjamas jikxatasipta. Mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Mediapro tamaxa nayrïr k'umunt aduana tuqit apsxiwa. Aka yänakax pasir illap uruwa España markat purinxa. Ukampirus jichhaxa payïr k'umuntaxa ukhamarakiw apsuñaxa, VAR uk uskuñatakixa. Ukhamat torneo clausuraxa VAR ukamp qallantani. Kurt Zehnder jupaxa aski yatiyäw suyaski, kunatixa chhijllayasiñatak iyawsataspawa. Niyas jupaxa Comité Electoral de la Federación Boliviana de Fútbol ukan qhip qhip amtap suyi. Kunjamatixa The Strongest taman chhijlläwipaxa jutir illap uruwa. The Strongest tamaxa masuruxa Always Readympiwa anatt'awayi. Uka tuqitxa anatirinak irptirin yanapiri, kuntï uñjapt ukaxa askikiwa, Ceará tamamp anatañatakixa sum puripxäsiwa. Aka anatäwixa Copa Sudamericana yant'äwitawa. Estadio Hernando Siles, jutir pacha uru, 6 jayp'ut 15 k'athanakaruw apasini. Wilstermann tamat gerente deportivo Alex da Silva jupaxa, Gary Soria jan chhijllayasiñ atkanixa, nayax Wilstermann tamat mistxarakiwa, kunatixa jichhax machaq anatirinak puriwimp salario payawimpixa sayt'ayatawa, taqiniruw anajt'ayistu, sasaw arst'awayi. Gabriel Jesús anatirixa Premier League yant'äwinwa qhiparani. Niyasa Arsenal tamaruw Manchester City sarani. Gunners tamaxa 45 millón libras esterlinanak Manchester City tamar payani. Ukhamanixa Gabriel Jesús jupaxa jichhakamaxa suxta maraw Ciudadan taman anatt'awayi. Ángel Di Maríaxa Serie A yant'äw anataspa, kunatixa Juventus tamanjamak jutir temporadax anatani. Niyasa aka anatirixa mä maratakiw contrat rixintaspa. Ukat payllawipaxa 7 millón euronakaspawa. Ukham La Gazzetta dello Sport ukax yatiyi. Bayern Múnich tamaxa Lewandowski jupar chan uskuwa. Ukaxa 60 millón euronakawa. Barcelona tamaxa 40 millón euronakats juk'amp juk uskuñ muni. Ukham Alemania markat Sky Sports ukax yatiyi. Manchester United tamaxa, Cristiano Ronaldox janiw aljañatakikiti sasaw arst'araki. Kunatixa Jorge Mendes, Cristianon agentepaxa Chelsea tamampiw akürunakaxa aruskipt'awayarakinxa. Rodrigo jupaxa Real Madrid tamap niya wiltamp contrat rixintani. Kunatixa 2025 marakamaw contratopaxa. Wiltat rixintanixa 2027 marakamaw Real Madrid taman anatani. Ukat payllawipaxa 4 millón euronakat 7 millón euronakaruw jilxatani. Ukaxa variables ukampixa 8 millón euronakaruw purispa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkamäpana, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.